тектерне эне дип бир кыйыд болуп тур. Шол вакытлар шол дөвүрдө энеанын көркүнө көрмөгүнө таа келсе кыйыд жок дия. Энеанын даварысы дагылардан дериялардан ашып көктө пезевтлерине Нурверд ханын сопон кириңлеринен болон кара мергеннен кот шигде келип кетти. Энеанын тарыхын эстен кара мерген Нирдесин кызлар бат дип шол жере барып тең душ достторуна ахоо достор мен ашелерак бир эне келиндин вакытын эстим шол энени көрүп болмозму деген жигиттерим айдыя кара мерген жан эне ушу эне дийбе көркөзүлмөр жана бир алаазы бар эне күнүнен эне өз оролоруну жанына алып агыйынша сууң башына сейили чыкка шондо бир жорусуну тапшырар билмээм болуп энени өймөсүн чекип койбөрди ана шол жере качса өймө эненикидир дия кеплешик кеплешик тапшырык тапшырык бийилшиали эне күнүнен өз оролоруну жанына алып агыйынша сууң башына сейили чыкка Яңқы тапсырылан зорысын білмәм ол енән ойымызын шекейік көй веріе, ана елін еллік қара мерген. Ене келінің көркіне көрмегіне ашық болын қара мерген. Шол ерді тұрып, ене келіне қарап, бәс келемі сөз дейдік көр вақ нәме дейер болды. Алға авиным, авин істен болгей. Алғавиным, авин істен болгей, Яранмадым, ян ел достында мұндей. Алы өймән күпір бастын болгей, Мен бұғын үнән өрдім дағыдей. Алы өймән күпір бастын болгей, Мен бұғын үнән өрдім Өзі өлән атағиды бойы, мен бұғын үнәні өрдім тағыды. Қара мерген тарип кетсем бойы, Қанғанын ұқызын әдір тағыды. Қасықтар алманардыр бойы, Мен бұғын енән өрдім дағыды. Қасықтар алманардыр бойы, Мен бұғын енән өрдім дағыды. Енән өрдім, қонан өрдім бойы, Бағлардан баралым өрдім дағыды. Инан вордым, фонан вордым бойы, Бағлардан баралым көрдім бағы.